prezans. Pou azordi, mo pou tous lor le de size ki dominn laktialite sa semenn la, bann le de size politik ki dominn laktialite. E answit, mo pou vinn lor bann travo ankour o Sin-Zeran, kot nou pe rann nou an vizit a 3 er de lapremidi. Nou pou pran enn de pirog a Poste de Flacq pou al vizit le travo ankour. Donk, bann manm de lapres ki interese, vini a 3 er, randevou a Poste de Flacq. Alor, bien evidaman, premie kiksoz lor lekel mo pou koze, se lafer Eric Gadou. Mo redir seki mo ti dir ena kelke tan de sela. La let di 10 mars 2017, ki Eric Gadou inn rekonet ki li'nn signe, ki so biro, so minister, so biro inn emet e ki li'nn signe avek le stamp ofisiel, et cetera. Li'nn konfirme ki sa let la, wi, so minister ki'nn fer, li ki'nn signe, et cetera. E mo redir li, samem ase pou diskalifie li kom minis. Se poukwa le zour ki sa ti paret dan lapres, le 10 mars, wi, le 10 mars, le 10 mars 2017, sa zour la mem la, non, la let date du 10 mars 2017, ki li, li ti signe le 10 mars 2017, e ki ti paret dan L'Express du, eskiz mwa, du 11 septanm sa lane la, be samem ti ase, ti bizin inn revok li toutswit, parski li skandale, li inakseptab. E li dir li, hein, dan so kapasite, in my capacity as Attorney General of the Republic of Mauritius, li sign enn let parey, kot li donn full clearance, li donn so benediksion total a enn dimoun ki pourswivi pou swindling, li kone sa. Enn dimoun ki so paspor ti'nn retire e ki'nn rann li so paspor restricted, li ena drwa vizit sertin pei selman. E sa let la, se pou al deal dan betting, dan bann pari. Sertennman, Lil Moris, sel pei kot enn minis de lazistis, li pa merit sa tit la, me li dir li, in my capacity as Minister of Justice. Li donn enn full clearance. Samem ti ase, e li ankor ase pou diskalifie li kom minis. Kanta bann akizasion, kifer lalet, li dir, li sertifie ki there is no legal impediment pou sa misie Rahim la, lawfully receiving any stakes due to him from Bet365. Abe, apar money laundering, be kifer pa fer bann zafer koumsa? Explik mwa enn kou. Donk, ena enn prima facie case ki sa simagre la, se pou money laundering pli divan sa. Ena enn prima facie case. Me selman sa, selman enn lanket aprofondi, enn vre lanket aprofondi ki ti pou kapav etablir li. E mo redir li, personn nepli ena konfians ditou, ni dan ICAC, ni dan lapolis. Kisannla ki pou fer lanket dan enn case koumsa? E li bien, bien danzere pou ninport ki pei, sa. Kan lapolis, ICAC, bann institision parey, nepli inspir okenn konfians. Me deza, mo pe redir, lalet la skandale, me li vinn dir, mwa, minis lazistis, mo dir, donn li so kas, rezilta de paryaz de Bet365. Me sa mem, kouma mo dir, enn prima facie kiksoz ki montre dan direksion de money laundering. Ebe, ki vwayaz an Swis? Aster la, ena pe plore, ena pe sesi. Ki aret fer simagre. Ki zot inn ale an Swis pou al zwenn bankie, hein, an Swis. E se bankie, silvouple, so paspor mem sa boug la, li pa ti ena drwa al Laswis. Me lapolis Moris ki pe fer? Pe dormi, zot ramenn enn boug ki ti'nn repran so paspor, zot donn li so paspor, restricted, li avoy zot promne, li al Laswis. Zot pa bouze isi. Lapolis dormi mem li. E fode ki se bankie la, ler li get paspor, li refiz ouver enn kont. Li kler pou ena enn full cover-up dan sa zafer la. Me mo redir, deza lalet date du 10 mars 2017 ase pou ki diskalifie Yerrigadoo konpletman. Me foutou, ti bizin enn full lanket lor ladimansion money laundering, me pou ena cover-up. Inevitableman, pou ena cover-up. E biensir, bizin separ sa lepizod, sa let pou Pariaz, lalet de Yerrigadoo, bizin separ li de bann lezot kouyonad ki sa boug la inn kapav fer, ikonpri sa case de sextortion ki pe al delavan kont li. Mwa, mo dir fran, depi komansman, sa boug la pa'nn inspir mwa konfians ditou. Me selman bizin separe. Se pa bann case, bann lezot zafer ki pou trouve lor li, ikonpri sextortion, separ li de sa case la. Antouleka, pou mwa, li kler ki pa finn ena cover-up. Kan ou get lasekans dezevennman, pardon, pa finn ena konplo. Cover-up pou ena. Me kan nou get lasekans dezevennman, kontrerman a seki boug la pe dir mintnan, pa finn ena klerman okenn konplo. Me par kont, ena enn volte-face de so par. E li pa difisil pou devine volte-face la ki fer. Manti, ziska so avoka inn kit li, e lor la li'nn devet gagn so menas, lor la li'nn devet gagn so bann lof di pouvwar, di gouvernman. E ziska so avoka, kan inn trouve ki li pe manti, so avoka mem inn prefer retir li. Antouleka, li ti pou skandale, li ti pou indesan si Yerrigadoo regagn so minister. Selman, probab sa gouvernman la, seki li'nn devenir, probableman pou ena li sa. E dan sertenn fason, si sa arive, li bon, lizie dimoun a ouver plis ankor. Parski zot kapav de ninport kwa, seki nou trouve, seki sa gouvernman la, li kapav de ninport kwa. E li kapav fer enn kiksoz osi indesan ki rann a Yerrigadoo so plas de minis. Deziem pwin, se evidaman bann propo revoltan de Rutnah. Selman, fode pa, ankor enn fwa, parey kouma dan ka Yerrigadoo, inn sey kree tout sort diversion, detourn latansion, hein, tipik. Esey kree diversion, esey detourn latansion. Me dan ka Ravi Rutnah osi, inn ena li. Enn insilt revoltan alegar de tou bann madam zennfi. Pa de enn zournalis, sa bizin fer ladiferans fondamantal. Se enn linsilt revoltan a ladres, alegar de tou bann madam. Bann mo ki li ti servi, pa enn de trwa ti femel zournalis, pa enn de trwa ti femel zournalis ki pou sesi, sesi, sela. An 2017, avek la minis de drwa de la fam, hein, ki pe siz koste, li pe sourir. Vreman revoltan, vreman degoutan. E Ivan Collendavelloo, inn defann li an plas, an plas, avan ki la leve. Enn las sa boug la. Me anplas, anplas defann li, vinn dir, be wi, be bizin konpran, ena zournalis, ena merd li, sesi, sela. Laont lor Colin David. Apre, ler zafer la vinn tro so, bour an dezord. Antouka, pou mwa, li kler ki li ti bizin demisione kom depite. Sa kalite dimoun la pena so plas dan enn parlman e dan enn Lil Moris kot papa, prezidan de la Repiblik, enn madam, speaker, enn madam, e enn depite fer sa kalite kiksoz la. Linn diskalifie li kom enn depite, li ti bizin demisione san pli tarde. Mo vinn lor le trwaziem e dernie kestion ki mo pou aborde azordi, se bann travo ankour a lotel Saint-Géran, kot, kouma mo dir zot, a 3 er, nou pou al rann enn vizit sur les lieux. Alor, ki sa zafer la? Ena 200 milion US dollars involved ladan, hein. Plis ki 7 miliar roupi, pa enn ti kas. Pou renovasion lotel Saint-Géran e lakonstriksion de 60 vila. E se lemir de Dubai. Kouma zot kone, Dubai, enn parmi bann pei ki dan bann Emira Arab Ini, e se lemir de Dubai, se li ki alatet de Dubai, ki pe investi, donk, dan le Saint-Géran. Le but, finn ena enn pake konferans de pres, finn ena boukou interview, le but, c'est de faire de l'hôtel Saint-Géran enn des 10 meilleurs hôtels au monde. Bien bon. Nou pena quarrel ar sa. Mo tenir a souligne. Okontrer, plis nou ena bann lotel tre o de gam, e pli li bon pou nou zimaz an zeneral. Me, le pwin ki mo souleve taler la, a lokazion de la vizit, nou ava gete sur les lieux ki ena, ki pena. Me le pwin kle dan sa zafer la, se ke le 6 desam 2016, ki donk lotel Saint-Géran gagn so EIA certificate. Evidaman ki nou ena enn kopi ki nou etidie li atantivman, hein, le signé par le directeur of Environment, Madame Ning Yung Wing. C'est un poste extrêmement important, le Director of Environment. Donc, le EIA certificate, le 6 décembre. Mais, ne voilà-t-il pas que le 3 février, enn let sorti ki sanz bann kondision fondamantal dan sa EIA la, mo pou explik zot ki manier. Mo ena enn kopi de sa let la osi. Me par kont, li paret, e li sokan, li paret ki la, ena ankor enn let an dat de out 2017, savedir lemwa dernie, ki'nn sorti pou sanz ankor enn fwa le EIA ki ti done. Sa mem li inakseptab, sa. Alor, le pwin kle ladan, se ke lalet, le EIA certificate, ti vinn dir, ok, vwala ou EIA certificate, me li ti dir non ladan, hein, li dir, "The removal of the three existing breakwaters and the construction of two offshore artificial reefs on either side of Îlot Banane have not been recommended." Donk, fou sa deor. Zot ti'nn demann ki konstrir bann resif artifisiel de de kote d'enn lilo ki apel Lilo Banane, taler mo montre zot bann map la, e retir trwa brizlam, trwa existing breakwaters, trwa brizlam. Fou sa deor. Et ne voilà-t-il pas ki, dan lalet di 6 fevriye, dir non, non, apre tou, zot kapav al delavan. Dan lalet la, dan lalet di 6 fevriye, li vinn dir, "Due consideration has been given to the request." Request, se donn li permision pou sa de kiksoz la. "And this is to inform you that the proposed removal of the three existing breakaways and the construction of two offshore artificial reefs on either side of Ile aux Bananes can be undertaken subject to the following conditions." Li pa normal ditou sa. E la, dapre ransegnman ki mo gagne, donk, lemwa dernie, la ti permet zot fer de ilo depar long, resif artifisiel de sak kote de sa fame ilo Banann. La, dapre mo ransegnman, dan ankor enn let la, lemwa dernie, mo pa'nn resi gagn kopi, sa kou la inn permet zot fer bann resif artifisiel pli gran ankor. E mo demande ki sirkil sa let la osi. Tousala pa normal ditou. E dan sa let di 3 fevriye la, parmi bann nouvo kondision ki swadizan inn mete, touzour lamem Director for Environment, parmi bann kondision, bizin fer enn beach profile survey. Bizin fer enn appropriate bathymetric survey. E ant ot bann kondision, bizin ena joint monitoring with divers of the Ministry of Ocean Economy. Bann, mo ti kone, Koundjou plonze tou. Bann plonzer, bann divers du minister de Koundjou, bizin plonze regilierman. Eski tousala inn ena? E pou ki met tousala kom dan enn let adisionel, savedir ena boukou, boukou, boukou risk ladan. E mwa, mo ransegnman, se ki Soudan, ki bien pros avek lemir, kouma nou tou kone, hein, e se so drwa d'être très proche de l'émir de Dubaï. Selon mo ransegnman, se Soudan ki'nn intervenir ladan pou fer anvway sa, tir sa let di 6 fevriye la, sanz bann kondision la, donn seki ti'nn rezete avan. Alor, les mo dir fran, mo pa le menas sa Madam Director of Environment la, me sakenn bizin pran so responsabilite, hein. An tan e lie pou ena enn full inquiry lor ki'nn arive ladan. E sakenn, a koumanse par bann fonksioner konserne, a koumanse par le Director of Environment, sakenn pou bizin asim zot responsabilite. Se pa enn menas, me se enn prekosion pou lavenir, sa. Alor, seki interese pou fer foto ou kwa, hein, mo pa'nn fer ase kopi pou distribie, me li bon gete ki nou pe koze la. Seki nou pe koze, se sirtou trwa kiksoz ki paret bien, bien danzere. Enn, seki pe fer enn, seki dan bann dokiman ofisiel, zot apel enn access bund, BUND an angle. Setadir enn lazete dakse ant laplaz de lotel e sa fame ilo Banann. Enn bon distans an mer, hein, omilie di lagon. Alor la, pe fer enn lazete dakse ki pou bar tou sa dilo la, hein. Enn ranpli, enn lazete dakse ki blok tou dilo la ant laplaz e lilo Banann. Answit, sak kote sa lilo Banann la, pe fer bann resif artifisiel. E par kont, ti ena trwa briz-lam pou protez le lagon, pe retir, inn donn zot permision pou retir sa trwa briz-lam. Bon, ena enn risk ki sa fini par enn katastrof dan tou sa lagon la, dan tou sa zonn la. Bizin ena rezon ki fer, kan zot ti gagn zot EIA, ki fer ti dir zot non a sa bann kiksoz. E ki fer pli tar, mo redir, selon mo ransegnman, interference de Soudan, inn donn zot sa permision la avek le risk ki tou sa reprezante. Parmi bann kondision, hein, ki ena dan EIA, par exanp, hein, "No heavy machinery shall have access to the sea during the construction." Gro, gro masinn nek pe ale vini depi sipa komie letan la, e sou proteksion lapolis, silvouple. Parski ena lapolis sur les lieux nwit e zour, pou anpes dimoun koste, pou protez le deroulman de travo. Donk, se poukwa, enn devwar de patriot ki nou pe ale, mwa mem, Rajesh, Ajay, nou pe al sur les lieux, taler pou gete. Mo redir, nou pa pe deklar lager a lemir de Dubai. Lide bon, de upgrade Saint-Géran, lide bon, me fer li dan le respe de lil Moris, so souverennte e de lanvironnman e de bann peser, bann operater de sa rezion la. Se seki nou demande. Nou pou al sur les lieux. Seki anvi fer foto pou gagn bon konpreansion ki ete, ki li pa ete. Sennla la, se enn foto de boukou pli, probableman enn drone ki'nn pran li de tre lao e ki permet nou trouve enn mari travo. E sennla la, li enn pli gran. Donk, seki anvi fer foto, bienveni. Kouma mo dir bann zournalis ki interese akonpagn nou, welcome. E apre, nou ava komant davantaz lor sa zafer de travo a lotel Saint-Géran. Donk, mersi pou azordi. Peace, la paix, peace, la paix. Arrête la guerre, prends drapeau rouge, bleu, jaune, vert, nous c'est les normes de maman la terre. Peace, la paix. Hold on now, hold on. Take my hands and Mo pas zot laparol, si nou rekoumans par lafer edikasion, si zot ena bann kestion apre lapriz de pozision ki nou renouvle. Parski se pa enn nouvel priz de pozision, seki mo pe dir la, se exakteman seki mo ti dir, me li vinn boukou pli grav dan linterval. Pas zot laparol. Fer Yerrigadoo. Sinon, si pena kestion lor lafer Yerrigadoo, Rata. Eski caucus, fame caucus la, li pa, ki so rol la, le women caucus, le gender caucus du parlement? Be, gete, mwa, mo pa krwar nou pou res ladan, hein. Parski Madam Speaker, hein, li sokan. E la, mo trouv, hein, mo trouv Madam Minis la osi, li pe kas pake dan bann fonksion, me le Speaker, li pran enn inisiativ ki nou apiye. Nou donn nou backing, li ekrir nou, li remersie, li fer statement dan parlman pou remersie nou. Li kre enn caucus pou lavansman de drwa de la fam, et cetera. E li pa ankor, Veda ki li la. Ratna, non, Ratna, enn manm la. Tou sa deor. Enn ipokrizi, enn laont. E Speaker la, tchouptchap, Speaker la, trankil, li diskite. Wi, touzour lor lafer Ratna. Misie Bérenger, ou dir ki ou revolte, ou degoute par bann propo de Ravi Ratna. Me kan ou ti tenir bann propo alegar de leta derpase, ou ti dir, rod enn mari, fer bien. Me li pa ti... Ki laz mintnan? 20 an. Ou eski ou kone ki ti arive? Mo kapav demann ou, eski ou kone seki ti arive? Apre mo pou dir ou ki ti arive e ki mo ti fer. Non, me ou anvoye pou kree enn diversion. Non, pa diversion, mo pe poz. Mwa, mo pe dir ou, ou anvoye pou kree enn diversion, ou pa pou reisi. Pa pou diversion. E klerman, ou pa kone mem ki ti arive. Ale, dir nou ki'nn arive. Alor, seki ti arive, seki enn zour dan parlman, Nita Deerpalsing ti pe anmerd dimoun kouma touzour. E mo pa'nn fer okenn deklarasion piblik la, mo'nn fer koumsa, mo'nn koz ek Navin Ramgoolam pou dir li kiksoz. Pa enn, ki pena okenn konparezon. E malgre sa, dan konferans de pres, zis apre, mo'nn eskiz mwa. Alor, pa anvoy ou fer homework omwin. Non, non, me... Hein? Klerman, ou pa kone ki ou pe koze. Ah, non. Me mo pe redir. Mo a mo, mo pe redir ou seki ti arive. Nita Deerpalsing, se Nita Deerpalsing, se mwa, non. Me li pa ena rezon. E mwa, fransman, mo ti dir kiksoz a Navin Ramgoolam, li ti riye bien kontan. Me letan mo'nn al reflesi, letan mo bann koleg inn koz ar mwa, mo'nn trouve mem sa, koumsa, li pa akseptab, mo'nn prezant piblikman dan konferans de pres mo exkiz. Donk, li pa vo lapenn ni lor Yerrigadoo, ni lor Rutnah, al rod bann simin koupe. Li onte de lapar sertin dimoun dan lapres ki pe sey kree bann diversion, sey brouy lepis, li onte. Wi, touzour lor lafer Rutnah. E mo remersie ou, ou permet mwa eklersi sa. Touzour lor lafer Rutnah. Saint-Gérard. Eski nou ankor ena bann oseanograf par rapor a sa brizlam la, le retre sa bann brizlam la? Oseanograf, ou'nn koz inpe avek... Wi, anfin, mo'nn koz ek maximum. Mwa e bann kamarad Rajesh, Ananda Raju, parmi nou, bann dimoun ki partikilierman interese dan bann kestion lanvironnman, et cetera. E parmi bann kestion, ou gagn rezon poz sa kestion la, parski parmi bann kestion adisionel ki'nn mete, swadizan pou donn zot seki ti refiz zot avan. Le Mauritius Oceanography Institute sipoze monitor, sipoze involve, e kouma mo pe dir zot, bann plonzer. Plonzer, kareman, wi, la, tou laba. Bann plonzer du ministère de la Pêche, sipoze plonze, swiv regilierman. Nou kone. Atansion ke nou pou kone, zordi nou kone ki li reprezante fizikman, me an tan e lie nou kone ki'nn arive, ki pa'nn arive dan sa. Le pasaz ki pe koze la, par kont, li tanporer. Li pa dir sa. Me si li tanporer, tan mie, me dan linterval, dega. Parski mwa osi, mo'nn etidie bann dokiman la bien pou gete si pa li permanan oubien li tanporer, me dan linterval, e kouma mo dir, kouma mo ti pe dir taler la, enn bann kondision, se no heavy vehicles. Me lor sa jetée d'accès la, pe ale vini gro, gro veikil, gro, gro, hein, an violasion klerman de sa kondision la. Si li tanporer, tan mie. Bann dokiman pa dir sa. Si li tanporer, tan mie, me nanpes ki dan linterval, dega va pe fer. Wi, touzour lor Saint-Gérard. Me deziem manifestasion previ demin, enn manifestasion previ demin. Anfin, gete, nou pena monopol de kwa ke se swa. Mwa, vremem, mo le al gete sur les lieux. Parski mo pe redir, nou pa kont tou proze de devlopman, nou pa kont, non. Okontrer, nou pe dir lide de fer du Saint-Gérard, de refer, refurbish Saint-Gérard, de fer Saint-Gérard enn des 10 meilleurs hôtels, parmi les 10 meilleurs. Pe dir, li very good. Very good. Se pourkwa mo'nn bien insiste, nou pa pe rod lager ek lemir de Dubaï, nou pa kont le proze, me fer li kouma bizin. Fer li dan le respe de nou souverennte, sa kalite ki mo gagn linpresion Soudani inn interfere. Madam la, li pou pran so responsabilite. Bel responsabilite, sa, nou ki'nn vot sa lalwa la, sa lalwa lor lanvironnman. Nou ki'nn vot sa lalwa la. Sa director, sa post de director of environment la. Enn parmi bann post le pli inportan Moris. Madam la inn fer so travay avek so lekip, inn met bann kondision, inn foude tel soz, tel soz. Apre mwa, mo ransegnman, se ki Soudan, ala demann de entel, mo pa kapav blam entel. Linvestiser, klerman, wi. Me sa boug la de Soudan la, nou tou kone kot Soudan met so nene, katastrof. E la, nou gete. Wi, touzour lor Saint-Gérard. Good. Okenn lot pwin? Any other point dan laktialite pou sa, pou zordi la, nou res zis lor sa bann pwin la. Diskour minis. E sa, mo pou zenere, mo pa pou fer komanter. Me se sertennman pa enn bann pli gran gloriye diskour ki'nn fer o Nasion Zini. Very weak, very, very weak. Lide de vay sur Chagos. Me li pa nouvo, non. Li pa nouvo. Bonom Ramgoolam ti sey gagn sa an 65. Enn bay olie d'enn sesion. Angle ti anvoy li promne. Anerood Jugnauth inn koz sa konbien fwa? Me so diskour pena nanye de nouvo, me pa inpresionan ditou. Wi, any other question? Non, pou zordi. Ok. Mersi. Si. Time flies round the earth. Standing right by you. Never be mine, never be yours. I'm gonna be broken. Plis lape, plis lape. Aret lager, pran drapo rouz, vre, zone ver, nou swiv lenorm de mama later. Plis lape, plis lape.